Давай. Все мужчины ҡулымда! Күкәй баштар! Давай, давай, еще раз. Все мужчины ҡулымда! Было? Только не так, не так близко. Да, А, теперь да? отсюда, Ага. да. Пишем. Все мужчины ҡулымда! Все мужчины ҡулымда! Давай, давай, давай. Давай. Все мужчины ҡулымда! Ла-ла-ла-ла-ла. У меня как будто ла, как будто по-другому говорится это. Ты вот так. У меня что-то картавит, что ли, бер нәмәкәй это. Ну, Ла-ла-ла-ла-ла. Носом пою, да? Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Попробуй так. В нос. Ла-ла-ла-ла-ла. Да. Ла. Вот так получается. А. Ла. А. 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 Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Да. Ну вот хотя бы так. Ла-ла-ла-ла-ла. Давай-ка еще разочек мне чуть-чуть этот. Вот так же, в такой же манере надо. Ага, блин, я уже не смогу, у меня Не, дыхалки сможешь, не сможешь, хватит, все блин. сможешь. У нас еще второй куплет. У нас еще второй куплет. Ой, второй куплет, а, пускай Малышева поет. Ай, дай, дай, пиши. Два, три. Эй, ҡарағыҙ, это женщина беда, я сведу тебя с ума. Минең исем Миләүшә, һәр ваҡыт для мужчин булырмын номер один. Мин просто бомба. Чё? Браво, браво. Алдашма, инде, Похлопать. алдашма, блин. Похлопать. Ла-ла-ла-ла-ла. Вот так. Раз, два, три, четыре. Все мужчины ҡулымда. Все, вот это Еще есть. разочек надо. Давай. Еще раз. Все мужчины ҡулымда. Еще раз. Все мужчины ҡулымда. Все, было. Я понял, в чем причина. Короче, тебя сбивает музыка по факту. Да? Да, и под метроном, если писать, куда это? Да. Просто там. Все мужчины ҡулымда. Батлдар устраивайте, а мине саҡырмайығыҙ. Дәҙә стендапҡа килгән 16-һы була. Бер стендапҡа ла саҡырмайҙар ошолар. Почему саҡырмайҙар? В чем дело? Чем вам это не угодила башкирская домохозяйка? Друг друга поддерживать надо. Әйе, друг друга поддерживать надо. Ә һеҙ вообще бер ҡайҙа ла саҡырмайһығыҙ, бер батлға ла, стендапҡа ла. В чем дело, Марсель? Ғәфү итегеҙ. Килегеҙ. ДНК тест эшләткән бер ҡыҙыҡай. Почему-то, не знаю, почему решила она сделать инде тест. Обалдый подружка эшләткән, был тоже барған да, әй, мин дә эшләтәйем әле, тигән эшләткән. Шунан һуң, ни, башҡорт ҡыҙы бит инде, матур ғына башҡорт ҡыҙы бит инде. Шунан хәҙер быға ДНК тест килгән дә, ни, нисә, 70% чеченский кровь, короче. Шунан теге ҡайтҡан да, атаһы уже үлгән булған, әсәһе тере. Шунан был ҡайтҡан да, какого черта мин аңламаным. Чечен егете менән, короче, замутила. Замутила, ҡайтҡан да белгән, что ауырҙы икән. Ә уны егете анда көтөп ҡалған. Нимә тип әйтергә белмәгән, егеткә кейәүгә сыҡҡан. И так всю жизнь тайну хранила. Ҡыҙына 30 йәш. Ярай атаһы үлеп өлгөргән. Какое горе было потом. Двойной выбор. Представляешь, да? Тәүбә, А тәүбә. генетический атаһын эҙләп ҡараманым икән. Белмәйем, аныһын уже дальше. Шул ғына историяны беләм. Проверяйте свои корни. ДНК тест эшләтәгеҙ. Ой, блин. Ой, аныһы историялар мин еще берәү беләм, ярай яҙҙыраҡ. Ә тағын һөйләйем. Припев, да. А, припев. Мин думала, Арыҫланға ҡыҙыҡ булып китте. Тағын һөйләргә оҡшай китте. Женщина беда, я сведу тебя с ума. Представляю здесь типа, да? Миләүшә, һәр ваҡыт, ганача. Все слова опять забываю. Сейчас, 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 подожди. Подожди. Я Еще, всё не еще, подготовился. еще миңә әйткән булалар. Һүҙҙәрҙе яттаныңмы тигән була. Үҙе һүҙҙәрен белмәй. Конечно. Авансы будут. Для любви урын ҡалдыр әле. Я не смогу петь. Вот это. Һин сыҡ та ты и представь, что ты находишься на большой, на сцене ты. Представь это и как будто зрителям поешь. Это мин, если это представлю, мин в обморок упаду. Потому что мин ҡурҡам сәхнәнән, кешеләрҙе күрһәм. И прикиньте, у Радмира, оказывается, тоже такая же ситуация. Да, это началось буквально года два назад. А почему? Не знаю, я как-то надо давление мерить постоянно перед выступлением, что ли, я не знаю. Не, серьезно, давление поднимается, и этот тянет, короче, ҡоҫарға. Не, Во, не, во, да. во, помните меня кем, что меня тошнит, Мне вот кажется, крылья. мне А это, оказывается, не только у меня. Да, это вот после 30, походу, так начинается вот у артистов. А почему так резко началось? Это ответственность просто. А. Это чувство ответственности, когда ты сольно уже начинаешь выходить, выступать, и на тебя столько глаз смотрит. Да. Вот, это так дуҫтар, работает. бына даже опытный артистарҙың шулай, оказывается, не только минеке. Так что представить, что я на сцене, не могу. Уже Всё. Представить, что мин кәртәлә һыйырҙар араһында. Я сведу тебя с ума, минең исем Миләүшә. Һәр ваҡыт для Это мужчин ужас. булырмын номер один. Это ужас, Мин дуҫтар. просто бомба. Уф, Аллаҡайым, ҡалай ҡурҡыныс икән ул, оказывается. Тауыш. Миңә иногда действительно стыдно булып китә, дуҫтар. Бына мин яңыраҡ ҡына тыңланым үҙемдең йырымды Яндекста. «Сирень», и мне действительно стало стыдно за свой вокал. Простите, дуҫтар. Ну, я же не ради вокала пою, не ради песни, а ради клипа. Так что мне это простительно. Ужас, Марс! Лучше меня не услышала. Урыҫ икәнемде ғүмер буйы беләм мин. Урыҫ Марс ти ҡара. Марас! Башҡортса Марас икән. Короче, дуҫтар, представляете, мин был минең однокурсник Марс. Оказывается, ул бында эшләй икән. Эйе. Мин уны таныманым. Май бала. Вот и һимергән унда. Конечно. Элек вообще ул ябыҡ ҡына, дрыщ ҡына булып йөрөй торған. Ел өрһә осоп китә торған, иҫләйһеңме? Обязательно. Оста, Эйе. Мин хәҙер вообще не узнала. Вообще таныманым, обалдеть. Ә мин үҙгәргәнме? Юҡ. Юҡ. Эй, алдаһың. Шул ҡаңғасын. Шул уҡ менәнсә шул уҡ хохотушка. Шул уҡ көйө нигә лә үҙгәрмәй, йөҙгә лә үҙгәрмәй. Әйне. Хахылдап кеше. Ҡартаймағанһың тип йөрөйһөң Аллаға шөкөр. Мин семьяны күсереп килдем. Я. Нимәсе? Холостой? Ой, ҡара әле, был семьяһын әбейҙе ҡалдырған да бында күсеп килгән дә рәхәтләнеп холостой булып начальник булып йөрөй. Холостой начальник булып йөрөй, дуҫтар. Прикиньте. Как так? Ышан шунда ирҙәргә бит. Ышан, эйе. Тапҡандыр әле уже берәй йәш йырсы бында. Я, мин кәләш һәйбәт бит ул. Ҡутарыптар ағас ҡырҡтым. Хулигандары урлап киткәндәр тейем мин аптырағас. Вай, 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 вай. Кеше башта теге ҡута тиһә, кеше «Һу!» тигән ырып тороп, ҡутарып, это значит күп тигәнде Эйе. аңлата. Шунан хули тиһә, кеше опять «Ау!» Гандар урлаған. Звонко высоко надо теперь. Звонко высоко не Да. была. Хей, ҡарағыҙ, это женщина беда. Ну, как вот в своей Ладно. Манере, вот ты снимаешь же вайн? Это я просто, ну, ребят, скорость добавляю. А, вот так что ли? Вот он весь секрет, оказывается. Сейчас раскрою. Поехали. Бер, ике. Хей, ҡарағыҙ, это женщина беда. Я сведу тебя с ума. Минең исем Миләүшә. Һәр ваҡыт для мужчин булырмын номер один. Мин просто бомба. Давайте быстренько ла запишем, и мне идти надо уже. Быстренько ла-ла-ла запишем, ты прикиньте. А, давай, Арслан, быстренько ла-ла-ла запишем и һине отправим домой. Мин, мин, матур бисә. Ике таба менән картошка эшләттем. Был табала, дуҫтар, картошка для Альберта и меня. Бында печень менән. Свежий ғына печень менән говяжий. А был табала Азалияға. Вообще удобно давала, ага. Был глубокий таба. Видишь, какой я тебе купил, блин. Молодец. А себе не купил такой. А мне что-нибудь для чего-нибудь нужна такая? Һин заколебал, күпме табаларың бар. Я Хоҙай, бына минең табаларым бит ошо ике, өс штук. Нисә ул? Нә, дүрт штук. А блинницалар? Блинницалар не считается. А минең нисә штук? Һинеке бер, Берәү, ике, ике, өсәү. ҡаҙаның бар еще. Ну, һинең тоже кастрюльдәрең күп. Это не считается? Получается, У тебя чайники, у меня нету, блин. һин бисәләр һымаҡ посуда йыяң. Разрезаем говядину, отбиваем. После этого смешиваем ее с майонезом, чесноком, солью, перцем и выкладываем вот так вот на лист. И все, дуҫтар, прикиньте. Никаких помидоров, ничего нету. А сыр в конце, да? Да. Сейчас, дуҫтар, продегустируем отбивные. Очень вкусно. Не можно жрать даже, да? Ата! Нам башы, блин. Я всем. Зато печень там, да. Йомшаҡ. Издевательство какое-то. Азалия. Кроссовкиның подошваһын сәйнәп ултыра. Отбивной шуға оҡшаған, дуҫтар. Ну, очень стараюсь, но почему-то так получилось. Парни сказали, что мой стиль сейчас в моде. Хрипеть и орать. Ну, мне кешеләр тоже немножко нужны. А то одни таланты булһа. Люди же заскучают. Бац, я появлюсь. И такие: Все уже познается в сравнении, дуҫтар. Если бы меня не было, вы бы талантов не замечали. Если бы все вокруг было вкусно, допустим, вкусный тәмен не ценили бы. Это я все делаю для того, чтобы вы ценили настоящих истинных талантов. Алыҫтан күренә ҡапты. Нишләп һин бында ит тартып ултыраһың? А бында нимә, бысратырға яраймы? А? Офигеть! Ни әйтәм, былар ҡайҙа икән, бер тауыш-тын сыҡмай. Минең мужик бер таз фарш үткәргән. И она уже по пакетам все мясо распределил. И бына яланғас килеш, рәхәтләнеп тороп, фарш үткәреп ята, күрәһеңме? Эй, уңған да инде бабайым. Һин уңғанмы? Молодец та инде, вот. Кто дома хозяин? Это я хозяин. Сегодня Альберт на ужин будет готовить рыбу, поэтому мы поехали в Иглино. Всю рыбу мы покупаем в Иглино в магазине «Золотая рыбка». Evet. Вот. Анда уже һатыусылар весь Альбертты беләләр. Анда таҙартып бирәләр, ҡырҡып. Кстати, последний раз нифига не таҙартмағандар ине. Почему? Өйҙө весь бысратып таҙартаһың. Я не чистил дома, ну что ты врешь? Ну, давай таҙартып бирһендәр, тышты бысратаһың. Булһын әле, һин будешь пешереп, а если не будет рыбы свежей, мороженое будешь бирмәй. А, если. Может быть, и не будет Может, на не ужин будет. Рыбы. Ҡалай музыка ҡуйғандар бында. Иглинола торговый центр. Бына, дуҫтар, кстати, Альберт ошонан балыҡ ала. Золотая рыбканан. А что последний раз не почистили ему рыбу? Кому? Мужу. Весь дом потом был этот. Как там? В чешуе. Они живые? Офигеть, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ. Балыҡтар һаман тере. Ой, блин, бедненькие. Жалко, конечно. Ой, хватит три. Хватит, а то небольшие. Хватит, а то Смотрите, какая огромная рыба тут лежит. Видали? Был семга. Килоға, оказывается, бына 2210. И бына бер елпешкән балыҡ ята. Прикиньте. Елпешкән балыҡ исеме. Это же камбала, ну, елпешкән. Ну, елпешкән инде ул. У него глаза наверху. Вот, әйтәм бит, елпешкән балыҡ. Так, это что за фигня? Это что такое? Вот ас. Быныкы червячоктарға оҡшаған какой-то. Красавчик. Даже продавцы сами боятся своей рыбы, дуҫтар. А вот мелкого вот этого. Вот, вот этот. Вот этого, да? Ну да. Да, три. Три. И еще Әле Альберт әйтәм, әйҙә, әйтәм, Магнит косметикка инеп сығайыҡ әле. Мне кое-что надо там посмотреть тигәйнем. Альберт не хочет со мной заходить. Бар, бөгөн генә кереп сыҡты. Мин машинала ултырам ти. Мин әйтәм, әйҙә инде, пожалуйста, кер тием. Юҡ ти. И потом я поняла, что ул, оказывается, ояла моего внешнего вида. Мин әйтәм, һин оялаһың моего внешнего вида, что ли? Тигәйнем. Ты представляете? Из-за того, что мин галош кейгән, я ушла стрёмно кейенгән. Видите ли, он стесняется меня. Желтый какой красивый. Что, Магнит косметик вообще һәйбәт полотенце. Ҡара, вообще под Икею былар ҙа эшләгән. Просто инде. Короче, прикинь, Магнит косметикта под Икею эшләнгән бына ошондайҙар бар. И бында Икеяла точно ошондайҙар бар. Вот прикольно. Офигеть. Так, это мало. Блин, ну что такой дорогой? 349, офигели, что ли? Мотор да дорогой-то. Он вообще страшный. 270 вызвали. Ой, а уж он А. страшный, это улица эстетичный, красивый, не могу, мне нравится. Возьми, ладно, хлебницу. А, ладно. Вроде. Чего, не нахуй? Бер надо бәрҙе. Не, ну потому что посудомойкаға тыҡҡайным, ул ҡарайған. Һеҙгә һәр бер прикол әйтәйем, дуҫтар. Короче, мин хәтәр ныҡ туалетҡа барғым килә. Ныҡ эсем ауырта, просто ужасно. Түҙмәй, короче, торговый центрға йүгерҙем туалетҡа. Шунан һуң килеп сыҡтым да, хәҙер бына машинала китеп барабыҙ. Альберт әйтте, һинән буҡ еҫе килә. Что мин әйтәм, в смысле боҡ еҫе килә? Мин әйтәм, ну я ж в туалет ходила, все нормально, руки помыла, бер ни ҙә боҡ еҫе сыҡмаҫҡа тейеш. Альберт әйтә, юҡ килә. Шунан һуң все проверил, ничего нету, шунан китеп барабыҙ. Мин әйтәм, еҫ киләме? Юҡ, юҡ, килмәй, все бөттө. Һинән килмәгән, оказывается, ти инде. Шунан һуң китеп барабыҙ, опять-таки, и ҡарайым, бер тәҙрәне асып ҡарай, икенсе тәҙрәне асып ҡарай инде. Мин әйтәм, нимә эшләйһең? Һаман боҡ еҫе киләме әллә тигәйнем. Альберт әйтә, юҡ, юҡ, мин просто проверяю тәҙрәләр эшләйме икән ти. Прикиньте. И чего? Тәҙрәләр эшләйме? Эй, хватит воровать мою муку инәң башы. У меня кончилось. У меня кончилось. Я не знаю, как там жарить, там ветер сильный, блин. И чё? А как огонь будет гореть? Я не знаю, где ты будешь жарить. Там в домике. Ае! Мин хәҙер балыҡ киҫеп сығараһыңмы опять? Ну, тебе жарить вообще. Зачем он? Домик он мне нужен тогда? Чё нафиг нужен? Домик твой? Да. Давай я его соберу. Да, кухню отдашь? Это? Нет. Да вообще мне, блин. Ну давай, бысрат, весь ағыт, давай, балыҡ Блин, киҫеп. я, где я должен жарить, а? Офигеть. Ладно, иди уже. Обосри свой домик. Я мыть не буду больше. Конечно, үҙе йыумаҫ. Э, һин бит өйҙә жаттым тигән. Нәмә, ҡурҡтыңмы? Ҡотоң остомо? Что будешь мыть? Все-таки решил тоста жарить. Да. Балыҡ жарит, как всегда. Один и тот же у нас контент. Дуҫтар. Больше нечего снимать. Снимаем все, что есть. Инде. А что снимать-то? Шанка әйткән була. Вот, один и тот же контент у вас. Это вы выкладывали уже вообще-то. Нимә эшләйем һуң? Был көн аша балыҡ жарткас. Нимә төшөрәйем мин һеҙгә башҡаса? Көн аша йырҙарға барғас, көн аша городҡа барғас, көн аша спортзалға йөрөгәс. Один и тот же контент килеп сыға инде. Че, пожарила? Нисә ашамайым тышта. Юҡ, тыш, өйҙә Һин же үҙең әйтәйең, свежий воздухта ашаһың. Ташлап ҡара. Май туңған, туңған майҙа жарю. Просто, ҡайҙа? Не, подсолнечный май туңған, что ли? Это, любой май туңған. Офигеть. Бысраҡ, сепрәк менән ҡарағыҙ әле балыҡты ябып ҡуйған. Офигеть. Әллә бындай ҡатып бөткән. Бөтә һуң өйгә индереп ҡуй, чтобы туңмаһын Альберт балыҡты. Индерәйемме? Яңы йыл ҡайҙа ҡаршылай? А? Кем һине берҙә саҡырмай? Нишләп саҡырмай? Кем саҡырмай? Беҙ бөтәһен дә саҡырабыҙ, ә беҙҙе берәү ҙә саҡырмай почему-то. Ты вот это не замечал? Всех друзей, всех родственников на Новый год все у нас почти перебывали. А нас не зовут. Почему так? Интересно. Почему? Характерым бахырат. В смысле, минең характерым? А минең эшләгән минең характерым. Юрий там бит инде. Юрий это. О, вообще тәмле какой-то. Майы, наверное. Як, а что ты меня, мою рыбу не покупаешь? А? Белмәйем. В смысле, белмәйем, вот һин шефың әйт, ҡара әле. Мин турала вообще уйламайһың, абсолютно. Мин һинең турала гел уйлайым. Һинең балығыңды эретергә кәрәк, тиҙ генә ана барып иртәгә алырмын да выходныйда пожарим. Угу, блин. Үҙенә зажарт, а минең балыҡ юҡ, значит. Вот, значит, как. Һин должен был. Бесәйҙәр ашар. Ай, ашай, бесәй, бармай. Һин бит миңә ашай тиһең. Ну, балыҡны ашайлар. Балыҡты нисек атып бараһың тиһең, һин әйтәһең, бесәйҙәр ашар. Хөрмәне лә бесәйҙәр ашар. Я требую любви! Чего? Я требую любви! Требую. Ҡосаҡта ҡуй. Ну, все булды. Чего все булды? Видишь, мин һине йылытам. Йылы ғына. Күрҙең? Давай. Булды инде все. Нимәкәй булды инде все. Давай. Ой, күрҙегеҙме? Бына нисек Нәфисә артынан даже Альберт ухаживает. Күрҙегеҙме? Еще миңә замечание эшләгән булаһығыҙ. Нимә бахыр Нәфисәне эшләтәһең тип. Бына ҡалай итеп ухаживать итәбеҙ. Тарелкаһын әп килеп ҡуябыҙ, вилкаһын бирәбеҙ. Тәмле балыҡ жарттәбеҙ. Өт, Альберт. Вот так вот. Все, оялмайынса миңә шулай итеп яҙып ултыралар. Вообще обидно, между прочим. Че, Нафиса, Альберт вкусно жарит рыбу? Очень вкусно. Второй. Нафисәгә вообще у них оҡшай, как я готовлю и как Альберт. Вот так вот. Һимереп бөттө. Теге ваҡыт 5 килоға һимергәйне, уже унан һуң ике аҙна үтте. Наверное, скорее всего, уже еще полные 7 набрала, наверное, скорее всего. Я так думаю. Я тоже так думаю. Вот. Как ты будешь парней клеить? Без талии. Парни не любят женщин без талии. Любят. Да ты че? Да. Оказывается, любит инәң башы. Все, парни, я иду к вам. Мне сказали, что наоборот парни вот так и с пузиком любят больше, чем Престина. Ох, инәң башы, Альберт, ишеттеңме? А у меня еще какое пузико. Йәнем килеп тороп, шул ҡәҙәр обидно булып китте, честно говоря. Мин даже Нәфисәне артынан бокалын йыуырға рөхсәт итмәйем. Үҙем йыуам. Өҫтәлде весь һөртәм, тәмле итеп бешерәм. Как только увидит, что у нас кто-то в доме помогает, кто-то работает, да, сразу начинают писать. Бедный Альфир, вот Альберта братишка, бедный Альфир. А вы ему вообще платите за работу? Он вам не обязан бесплатно помогать. Ёптыр ялная. Альфир больше нигде не работает. Вы думаете, на какие он деньги живет со своей семьей? Айгуль тоже не работает. Бесплатно думаете, что ли, он работает? А? И вообще, где мало платят, да, людей там не удержать, между прочим. Не удержать. И вы думаете, если мы людям мало платим, они будут с нами работать? У меня такое ощущение складывается, что у некоторых людей миссия найти у башкирской домохозяйки какой-нибудь прокол, изъян, недостаток и обосрать ее.